Bonsoir les enfants. L'histoire de ce soir que je vais vous présenter s'intitule Arlequin. Arlequin est un personnage vif et espiègle, toujours vêtu de son costume à losanges colorés. Il est agile et malicieux. Il charme son entourage avec ses acrobaties et ses farces pleines de malice. Mais derrière son sourire éclatant, il cache une intelligence rusée et un cœur sensible. Alors, les enfants, avant de débuter cette histoire qui nous parle de ce personnage, je vais te demander, t'es-tu brossé les dents? As-tu enfilé ton pyjama? As-tu fait un gros câlin à tes parents? Alors, cours vite t'installer dans ton lit, attrape vite ton doudou. Mets-toi sous la couette, ferme tes petits yeux et écoute le son de ma voix, car notre histoire commence. Dans la grande ville d'Arcadia, une fête illuminait les rues chaque année, le carnaval des émotions. Pendant une nuit entière, les rires éclataient, les masques brillaient sous les lanternes et les costumes aux mille couleurs tourbillonnaient comme des feux d'artifice. Mais cette année, quelque chose n'allait pas. Les couleurs avaient disparu. Les guirlandes pendaient tristement, ternes comme du vieux papier. Les tambours ne résonnaient plus. Les masques des habitants étaient figés, sans éclat, sans joie, sans larmes. Comme si les émotions s'étaient évaporées dans l'air. Arlequin se réveilla au milieu de cette étrange grisaille. Il frotta ses yeux ensommeillés et regarda son costume. Lui aussi avait perdu ses couleurs. Son habit, d'ordinaire si vif, n'était plus qu'un mélange de gris et de blanc. Un frisson lui parcourut l'échine. « Mais qu'est-ce qui se passe ?» murmura-t-il en sautant de son lit. Il sortit en courant sur la place centrale. D'habitude, c'était un lieu de rire et de danse. Mais ce matin-là, le silence était lourd, comme un manteau d'hiver. Il aperçut Colombine, sa plus chère amie, assise sur un banc, le regard vide. Elle portait sa robe de bal, mais même ses volants semblaient avoir perdu leur éclat. « Colombine !» s'écria Arlequin. « Où sont passées les couleurs ?» Elle leva des yeux tristes vers lui. « Les émotions, elles ont disparu !» Le cœur d'Arlequin se serra. Un carnaval sans émotion, ce n'était plus un carnaval. Il jura alors de retrouver ce qui avait été perdu, sans savoir encore qu'il s'apprêtait à vivre la plus grande aventure de sa vie. Le vent soufflait doucement sur la place centrale, soulevant un nuage de poussière grise. Tout semblait endormi. Les façades des maisons, d'ordinaire éclatantes de fanions colorés, ressemblaient à de vieux tableaux effacés. Même les pavés sous les pieds d'Arlequin paraissaient ternes, sans vie. Il se tourna vers « son amie au regard triste.
Elle serrait contre elle son masque blanc, autrefois éclatant de reflets dorés. Si les émotions ont disparu, alors où sont-elles parties ? Demanda-t-il, les sourcils froncés. Colombine secoua la tête. On raconte que le maître des masques les a enfermés quelque part, mais personne ne sait où. Le cœur d'Arlequin se serra. Il ne pouvait pas laisser tomber Arcadia sombrer dans cet étrange silence. Il inspira profondément, puis, d'un bond agile, il grimpa sur la fontaine de la place. Si les émotions sont cachées, alors je vais les retrouver, déclara-t-il avec détermination. Un rire rauque résonna derrière lui. Arlequin tourna la tête et aperçut Pantalon, un vieil homme à la silhouette voûtée. Son masque fendillé semblait figé entre un sourire moqueur et une moue sévère. Ah, retrouver les émotions, ricana-t-il. Tu es bien naïf, Arlequin. Peut-être que c'est mieux ainsi. Sans tristesse, sans peur. Tout est plus simple, non ? Mais Arlequin secoua la tête. Sans joie non plus, Pantalon. Un monde sans émotion, c'est un monde sans couleur. Le vieil homme le fixa un instant, puis soupira. Ah, alors suis le chemin des masques perdus. Mais prends garde, pour retrouver les émotions. Mais prends garde, pour retrouver les émotions, il faut d'abord les comprendre. Sans hésiter, Arlequin attrapa la main de Colombine et s'élança vers l'inconnu. Arlequin et Colombine s'enfonçaient dans les ruelles d'Arcadia, là où les lanternes ne brillaient plus. Le chemin des masques perdus les conduisit jusqu'à un immense portail de fer forgé, couvert de gravures en spirale. Une brume argentée s'échappait du sol comme un soupir oublié. Colombine frissonna. Tout ici semblait empreint d'une mélancolie invisible, comme si le vent chuchotait des souvenirs enfouis. « Je n'aime pas cet endroit, Arlequin, » murmura-t-elle en serrant son masque contre son cœur. Mais Arlequin, curieux et déterminé, poussa doucement le portail. Celui-ci grinça, brisé par le silence du temps. De l'autre côté, un lac immobile reflétait un ciel sans soleil. Sur l'eau flottaient des dizaines de masques abandonnés, glissant lentement sur la surface lisse comme du verre. Soudain, une voix douce s'éleva. « Pourquoi êtes-vous venu troubler le royaume des souvenirs ?» Une silhouette apparut au bord de l'eau. C'était une femme au voile bleuté. Son masque, finement ciselé d'arabesques argentées. Elle était belle, mais ses yeux étaient tristes. « Nous cherchons les émotions disparues, » répondit Arlequin. « Le carnaval ne peut pas vivre sans elle. » La femme hocha lentement la tête. « Alors, vous
devais traverser l'épreuve de la tristesse. Colombine sentit son cœur se serrer. La tristesse, une émotion qu'elle avait toujours voulu fuir. « Que devons-nous faire ?» demanda-t-elle à voix basse. « Ne plus la craindre. » Alors, une larme glissa doucement sur la joue de Colombine. Et, au même instant, une lueur bleue jaillit du lac, illuminant les masques abandonnés. Le premier fragment d'émotion était retrouvé. La lumière bleue qui s'élevait du lac s'enroula autour d'Arlequin et Colombine, caressant leurs costumes ternes de reflets argentés. Le vent se leva, chuchotant des secrets oubliés. Puis, sans prévenir, le sol trembla sous leurs pieds. Une arche dorée surgit devant eux, sculptée de visages figés dans 1000 expressions. Joie, peur, surprise, colère. Au sommet, une inscription brillait faiblement. Celui qui veut réveiller les émotions doit affronter son propre masque. Colombine jeta un regard inquiet à Arlequin. « Et si nous n'étions pas prêts ?» murmura-t-elle. Arlequin lui adressa un sourire malicieux. « Le carnaval a besoin de nous, alors avançons !» Ils franchirent l'arche et furent aussitôt enveloppés par une obscurité profonde. Un silence lourd pesait dans l'air, comme si le monde retenait son souffle. Puis, une voix résonna, grave et mystérieuse. « Qui ose troubler mon royaume ?» Devant eux, une immense silhouette se dressait. Drapée dans un manteau sombre, son masque doré semblait flotter dans l'ombre. Ses yeux brillaient comme des éclats d'étoiles. « Tu es le maître des masques !» s'exclama Arlequin. « Je suis celui qui garde les émotions. Pourquoi les réclames-tu » Arlequin posa une main sur son cœur. « Parce qu'un monde sans émotion est un monde sans vie. Nous avons besoin d'elle. » Le maître rit doucement. « Alors, prouve-le. Montre-moi que tu sais les accepter. » D'un geste, il déploya ses bras et, aussitôt, les ombres prirent forme autour d'eux. L'épreuve finale commençait. Les ombres s'agitèrent autour d'Arlequin et Colombine, dansant et tourbillonnant comme des spectres silencieux. Elles grandissaient, s'allongeaient, prenaient des formes étranges. Un sourire éclaté, devenu un masque fendu, une larme suspendue dans l'air, une colère transformée en flamme ondoyante. Le maître des masques les observait, impassible. Les émotions sont indomptables, déclara-t-il d'une voix profonde. Si tu veux les libérer,
Tu dois danser avec elle. Arlequin sentit un frisson courir sur sa peau. Danser avec les émotions. Il n'avait jamais eu peur de sautiller, de virevolter. Mais cette fois-ci, il comprenait qu'il ne s'agissait pas seulement d'un jeu. Il avança au centre de la pièce obscure, ferma les yeux et écouta. D'abord, il perçut une tristesse douce, comme une mélodie au loin. Il tourna alors lentement sur lui-même, les bras légers comme des plumes. Ensuite, la peur souffla contre lui comme un vent glacé. Il frissonna, puis bondit, défiant l'invisible. Puis vint la joie, une chaleur soudaine dans sa poitrine. Son pas s'accéléra, plus vif, plus lumineux. Il se mit à rire, à jouer avec l'air, à sautiller comme une feuille portée par le vent. Alors, les couleurs jaillirent. Des éclats de rouge, d'or et de bleu se mirent à danser autour de lui. Colombine leva les bras, émerveillée. « Regarde, Arlequin, tu les as réveillés !» Le maître des masques baissa lentement la tête. « Tu as compris, les émotions ne doivent pas être enfermées. Elles doivent être vécues. » Et dans un souffle, son masque doré s'effrita, libérant la dernière lumière du carnaval. Un souffle chaud parcourut la salle. Les couleurs, libérées, s'enroulèrent autour d'Arlequin et Colombine, peignant l'air de 1000 éclats chatoyants. Le gris disparut, remplacé par des teintes éclatantes. Rouge passion, bleu mélancolique, jaune éclat de rire, vert espoir. Arlequin se tourna vers le maître des masques, dont l'éclat doré s'effaçait doucement comme une ombre au lever du jour. « Tu as ramené la vie au carnaval », murmura-t-il, la voix emplie d'une douceur inconnue. Puis, dans un dernier éclat lumineux, il disparut. Un silence flotta un instant, puis... Boum! Un grand bruit résonna dans toute la ville, comme si le monde entier venait de se réveiller. Arlequin et Colombine sortirent précipitamment de la salle. Dehors, le miracle s'accomplissait. Les rues s'illuminaient, les guirlandes brillaient, les tambours résonnaient à nouveau. Les habitants surpris s'observaient les uns les autres. Leurs masques s'étaient remis à changer de couleur. Un enfant éclata de rire. Une vieille dame essuya une larme de bonheur. Un musicien se remit à jouer du violon. Colombine saisit la main d'Arlequin. « Nous avons réussi, t'as vu ?» Arlequin leva les bras au ciel et rit à plein poumon. Que la fête commence! Et alors, le carnaval des émotions renaquit. Désormais, chaque année, une grande danse ouvrait les festivités. La danse d'Arlequin, où chaque pas célébrait une émotion. Et si, un soir, un enfant fermait les yeux en rêvant du carnaval,
Peut-être entendrait-il, dans un souffle, le rire malicieux d'Arlequin, sautillant sur les toits, veillant sur les rêves des petits.